Nisenggipa sakantikon Pilta Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Bristibar sal ong·a, tarikde 22 September 2022 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna anga ritaming koborrangko ra·bataiaha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, ian AITC-ni leader saksa, a·dokni Deputy Chief Minister Pa Prestone Tynsong-ko media-ni mikkango adita Meghalaya a·doko sorkarini name dake chalaijaengani gimin ba sorkarini ian pilak kamrangko name dake chalaina gita man·janenba matnangenba ua matnanggimin topics-rangni bidingo un baksa debate ka·na gita ku·mongataha. Uandake batanggimin salrango mangmangsan ian Deputy Chief Minister ian Prestone Tynsong-ara press conference ka·enba, ba ua ka·engmiting somoio uo sing·doanirangko dakangahachim media-ni manderangara. Ua allegation-rangni bidingo da·ode uara aganchakaniko on·jaha media-rangni sing·gipao. Batesa Deputy Chief Minister-ara aganskaha je AITC-ni National Spokesperson ian Saket S Gokhale-onikon sing·skabo inenba agananiko dakaha. Uan haida iarangni bidingo name dake ma·sinaba donga, uon sing·bo inenba namrenge aganchakanirangko dakaha. Iani bidingo da·ode, ian AITC-ni National Spokesperson Saket S Gokhale-ara chitti kingsako seenba una aganataha. Beben anga Meghalaya a·dokona re·angsimenga, uandake adita salrangni ja·mano anga re·angtaigen. Re·angmiting somoio nang· baksa media-ni mikkango debate ka·na inenba ua ku·mongatanirangko dakataha inenba koborrango parataha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. A·dokgreoni Mangsangona rama gnang, ua ramako tarianio bilongen kam ka·anirang ka·sinenga. Iani bidingo jolni manderangara maini a·sel ua ramako tarianio ka·sinenga. Iana explanation-ko jeko anode talataniko dabianiko dakangaha inenba koborrango parakataha. Uandake dabianiko uamang ian PWD department-o aro a·dok sorkario dabiangaha. Uandake iani bidingo NGO dolrang aro songnokni manderang mejal salni bako meeting-ko ka·angaha, ka·angenba uamang dabianiko dakangaha. Uandake gitcham sorkari ian Congress party-ni gita 2017 bilsion 210 crore-ni tangka paisarangko chamenba ua ramako tarina gita a·bachengatahachim. Dake ong·engon ian ua sorkariara be·groaha, uandake MDA sorkarisa Meghalaya a·doko rikskaengani gimin uamang tangka paisarangko komiatskaha. Ua komiatani a·sel da·ode rama tarianikoba dontongna gita nangaijok. Da·ode rama tarianikoba a·bachengjan daken ka·sine galchipe dona gita dakaiaha. Iani bidingo maini a·sel dake ong·aha. Talataniko ian NGO-ni gita aro songnokni manderang dabienga inenba parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. East Khasi Hills District-ni uan Dienglieng minggipa songo me·ja re·anggipa Mongolbar salni bako pante bi·sa jean bilsi 17-san ong·kuengachim uara me·apa ba butepa bilsi 80 ong·gipako sam kal·aka potenba go·olchi dokenba so·otaha inenba koborrango parakataha. Beben ua butepa joljolde ua biapo sijahachim, indiba uko hospital-chi ra·angaha, ra·anggenchim ong·oba ua sakna man·enba siaijok. Uko jeko anode pante bi·sako police-rang Budbar salni bako rim·aha aro sing·aniko dakora ua aganchakaha. Ian ua butepa angni ma·gipako sam kal·aka. Uni giminsa anga uko doke so·otaha inenba aganaha. Uandake ong·engon police-rangni aganani gitade, ia pante bi·sara ua butepako an·tangni ma·gipani sae dongengani gimin, an·seng pil·na gita man·jaengani gimin, sam kal·aka potesa dokahachim ba dokaha inenba parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Apsan daken Assam a·dokoba ian Cachar district-o me·ja re·anggipa Budbar salni bako mande saksako bi·sa rim·srukgipa ba Chempadura inenba chanchichipenba uko songnokni manderang jinma dokrimtokaha, bilongen saknabee an·china rurupile uko dokaha. Dokani ja·mano uko sa·an dokaijan indiba uni garikoba petrol rugape aro kerosene rugropenba so·chipaha inenba koborrango parakataha. Ja·mano iani bidingo police-rang re·angaha, re·angenba ua mandeko da·o hospital-ona ra·angenba sana bana gita ba sana bananiko dakenga inenba koborrango parakataha. Ia sal somoirango manderang, mongsongbate songnokni manderang, bang·bata somoion mikkang ki·sang chanchija, aro uandake maikoba chanchichipgenchim ong·ode, potchipgenchim ong·ode, ukon jinmaan ra·enba an·tangtangni jako ia law and order-ko ra·ronga aro ja·manode songnoksa bang·a problem-rangko chagrongna gita nanga. Uni gimin dakgiparang obosta ong·jana gita a·bachengon maiba a·sel ong·na skangan an·tangtangan simsakna gita nanga aro confirm ong·chengesa je action-ko ra·oba namachim inenba aganatcholna uandake mikrakatcholna gita nangnikenga. Minggipin koborko knae rang·skana, iara angni subscriber-rangni arita badirangni jeba angna WhatsApp number gita uiatanirangko on·ahachim. Uamangni neng·nikanirang aro uamangni uiatanirang ong·a. Skanggipao ian angni subscriber-rangoni saksa, je ua an·tangni gariko palenga. Uandake uni gariara Safari ong·a. Uandake ua garini lekka patra gimikan tip top ong·en dongenga. Ua gariara namenga inenba ua aganatenga. Uandake ua garini damara 2,70,000 ong·a. Saoba ia gariko picture-o nikenggipa gariko ra·na sikenchim ong·ode 2,70,000-na damde. Dake na·simang contact ka·na gita man·gen, na·simang detail-ko name dake sing·atna gita man·gen. Uandake anga number-ko mingatna, 9362904620 ong·a. Ia number-ona call ka·atenba na·simang ra·na sikenchim ong·ode golpogrikna gita man·gen. Uandake minggipinara ong·aha ian Garobadani ian MePDCL-ni ning·o donggipa song, jean Dorambokgre minggipa, uandake PO-de Muktangra minggipani uan PO ong·a. Uandake uano bijoli man·chengaonin da·alona apsan krong ba jeko angnode pole ba post-ko bilsi 50 batpilen songe donenga. Ua post-ara bolni post-sa ong·a. Dingtang mancha uko a·kinrang cha·jok dake chonaha. Ua be·na sanjok, be·na gittu gittu dake dongengaha. Bilongen kena nangbiani ong·engaha. Maina ua krongara ba ua post-ara rama rikamon dongachim. Maiba dake walni somoio, salni somoio ua be·na nanggenchim ong·ode, uano bi·sarang re·anggenchim ong·ode, skul re·enggiparang, maiba dakgipa manderang uikija re·anggenchim ong·ode, dal·bea a·sel ong·na gita man·genchim. Uandake indakgipa post, ian bilsi 50 batgipa post-rang ge·gnirang gnang, je ian bolni post-rang ong·achim. Ia post-rangko change ka·china gita ba dingtangko namako gitalko patchina gita office-ona re·angenba complain ka·oba, da·ode office-ona post-an sokbakuja inenba agane donaiha. Uko taridape on·anirangba dongjachim inenba uiatanirangko dakenga. Minggipinara ua apsan songon transformer-koba indaken songe donaiha. Ua transformer-na cut out-koba donjajok. Uandake ua transformer-ko songgipa biapoba maming wal ba indake champengani dongkija indaken bilsi 20-rang ong·pilengaha. Ia transformer-o maming champengani gri namen kenbeani ong·a. Maiba dake saoba manderang uikija uachina re·anggenchim ong·ode current sala man·e siani chance-ba gnang inenba songni manderang uiatenga. Uni gimin Garobada MePDCL-ni official-rang iarangko nikgenchim ong·ode, knagenchim ong·ode na·simang ta·raken kamko ka·china, jerakode dal·bea a·sel ong·na skangan iarangko dake on·genchim ong·ode nambegenchim inenba mol·molatna gita namnikjolenga. Minggipin koborara ong·aha ian apsan daken angni subscriber-rangoni uiatgipan Malangkona ian West Khasi Hills District-oni Shillong-ona, da·ode Shillong-oni Malangkonana gari re·gipa bolsa dongjok. Na·simangba saoba ian Haihim joloni, Aradonga jolrangoni, aro indake Gohalkona jolrangoni gari nanggenchim ong·ode ba Shillong-china re·angna nangnikenga ong·ode, na·simang ia garina contact ka·na gita man·gen ba garini nokgipana. Dingtang mancha anga contact number-ko on·atna. Ia contact number-rangko na·simang lekkarango see donbo. Changsaode Shillong-chi re·angna gita nanggen aro Shillong-oni re·aba re·bapilna gita nanggen. Iara ong·aha ian 9362188827 ong·a. Aro minggipin number-ara 9362288517 ong·a. Ia number-ona contact ka·enba na·simang Shillong-ona ia gario re·angna gita man·gen. Aro Shillong-oniba na·simang songtang noksangchi re·bapilna gitaba man·gen. Minggipinara ong·aha ian West Khasi Hills District-ni ian Malangkonani ong·a. Malangkonao ia sal somoirango ian police outpost-ni gita je bike salgiparangko checking ka·anirangko dakenga. Maina adita salrangna skang mangmangsan school student-rang bike salgipa aro cycle salgipa gari a·sel ong·aha. A·sel ong·ani aditan sakgnakoba man·ahachim. Uni gimin da·ode Je manderangan an·tangtangni bi·satangtangko skulrangchina rimangengachim, uamangko helmet gana gita aganenga, aro je bi·sarangan bike, scooty salengachim, uamangkoba helmet gana gita aganenga. Man·genchim ong·ode angni nangnikanide, je bi·sarangan skulchina scooty aro bike-rango re·angengachim, skulchi re·angeon bike, scooty salgija re·angon namgenkon, cycle-ko sale re·angon namgen ba nambatgen inenba aganatna gita namnika. Beben salanggenchim ong·oba ma·gipa pagiparang sale donaigenchim ong·ode namgen, aro jemangan scooty-rangko, bike-rangko salengachim na·simang helmet gangenchim ong·ode nama. Ong·jagenchim ong·ode na·simangonika haida fine ra·naba donga, 500 ba 1000-rangba ong·naba donga. Uni gimin na·simang jerakode ia fine gamaonioni jokna gita man·gen, helmet ganbo aro fine gamaonisan ong·ja. Ian helmet-de na·simangni safety-an ong·a. An·tangtangko naljokatanian ong·a. Uni gimin helmet-kode ganenba bike aro scooty salon ganjringode nambatgen inenba uiatjolna gita namnikenga. Minggipin koborara ong·aha ian Pakistan a·songo ian Karachi minggipa songjinmao pagipara an·tangni depanteko homework ka·janina kerosene rugopenba so·enba so·otaha inenba koborango parataha. Ia a·sel ong·ara me·ja re·anggipa September-ni 14 tariko ong·aha. Bilsi 14 ong·gipa Sahir Khanara an·tangni homework-ko ka·a, indiba ua name dake answer-rangko man·jaengachim. Iani bidingo pagipa skiaha, pagipani bimingko Nazir Khan inenba minga. Homework ka·na gita skia, skioba ua man·jaengachim. Iani bidingo ua nachileke dongaia, dake name dake knatimjachim. Iana pagipa ka·onangaha, ka·onangenba depanteko kenatna inenba, depanteko kerosene rugopaha, rugopenba so·na inenba kenata dakenba dislike-ko totahachim. Unora uni depanteko kambebeaha. Kamon bi·sa chrik a·bokjok ma·gipa re·baenba pagipa baksa apsan dake kombolrangchi, uandake lep tosokrangchi uko remremachim. Dake ong·genchim ong·oba ua bilongen saknako man·jok, hospital-chi ra·angora salgnini ja·mano siaiaha inenba koborango parataha. Da·ode ian pagipako Nazir Khanko police-rang rim·aha inenba parataha. Minggipin koborko knae rangskana, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Da·alsalko chanatgenchim ong·ode sal 211-gipa gapengjok a·song damgnini dakgrikani. Dake ong·engon a·bachengoni da·alona Russia a·song aro Ukraine a·songko dokol ka·engon ba operation ka·e sipairang sia sak 5937 ong·aha inenba Russia a·songni defense minister-ara paragataha. Minggipin ian Putin, jean Russia a·songni president ong·a, uni partial mobilization-ko dakna ine paragaton, jekonode 3,00,000 sipairangko Ukraine a·songona watataina inenba aganon a·songo hajalni hajal manderang protest ka·na gita re·batokaha. Ian ia dakgrikaniko dontongbojok, nang·na sipairang sidamna gita man·jawaha inenba aganenba. Iani gisepo da·sisalni bako sak 1400 mangni gitade police-rang rim·enba ua protest ka·giparangko jail-o chipatokaha inenba paragataha. Minggipinara Ukraine a·songni saksa officer-ni paragatani gitade, a·bachengoni da·alona Ukraine-ni sipairang sak 55,510 mangni gita siangjok inenba paragataha. Uandake da·sisalni bako Russia aro Ukraine a·song damgnini gisepo sak 300 mangni gita sipairangko jemangkon a·song damgnian rim·e donahachim, uandake uamangko swap ka·aha, jekonode bodol ka·aha inenba koboro paragataha. Jekonode Ukraine a·songni je Russia-ni sipairangko rim·ahachim, jail-o chipahachim, uarangko Russia-na watataha, on·atpilaha. Uandake Russia-ni sipairangba je Ukraine-ni sipairangko rim·ahachim, uamangko watatpilaha inenba paragataha. Ia atamni koborangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.